Bakunzi b'ikimenyesha makuru Kibonobono Media, uyu munsi ni umunsi wundi udasanzwe, umunsi w'umunezero, umunsi novuga jewe ubwanje nka Kibonobono nezerewe kuba mbonye ubwa mbere. Je nitwa David Tuyisabe, benshi muzi ku izina rya Kibonobono. Munzi ndababwira mu ko kenshi ndababwira ivy'ikibonobono, ndababwira ivyiza vy'ikibonobono, nkababwira ivy'amavuta y'ikibonobono. Uyu munsi rero nagiriwe ubuntu bwo gushika imuhira iwacu. Munsi rero nkaba ndi muhira iwacu ku Magara aho navukiye, kuko ni kenshi nagiye ndababwira, nkababwira ati bo jewe mvuka mu Rumonge, cyane cyane nkaca mvuga ati ku Magara. Nibaza rero abanyamagara muriko muradukurikirana, abari hirya no hino musanzwe muzi ku Magara, nibaza yuko murashobora kubona neza yuko hano turi ari neza na neza ku Magara. Kugira ngo ndabikwereke neza ko turi ku Magara, ngumane nanje kuri kamera ndakwereke ingo. Reka ngumane na kamera. Inyuma ya kamera ndakubwire ko ndi kumwe na Desire Konate. Hano rero urabona ku bantu musanzwe muzi ku Magara, murahabona ivyo abantu bakora, usanga bariko baradandaza amarobe, bwa burobe bwa mbere buryoshe, uburobe bwa mbere buryoshe n'ahandi mu busanga ni ku Magara. Hanyuma kandi hariho n'itomate, hari imihwi, hari ivyamwa hariya, hari n'abamotari, abantu benshi usanga bariko baradandaza bikoreye. Twaje rero turi équipe nini, nta kindi turiko turakora ngo mbere ndabereke yuko twebwe nka Kibonobono iwacu natwe twaje, kandi je ndizera yuko ibidasanzwe bigiye gukoreka. O munyamagara uriko urankurikirana, David naje iwacu ku Gatumba. Twatanguye kare hariya aho twashoboye kugira ikiganiro ubwa mbere n'abaserukira abandi mu makoperative. Ikiganiro cagenze neza cyane, abatari ko bashimye umugambi, banezerewe gose, ariko badusavye vy'umwihariko ko twokwihutira gushiraho biro hano. Niyo mpamvu rero ubona tugiye kugira ngo tubabwire n'abandi. Dukeneye abarimyi benshi, dukeneye yuko niburi iburi umuntu wese ashobora kurima igiterwa c'ikibonobono. Abantu barakongereye hano ni mu kanya rero ngomba ntangure kubabwira ibijanye n'ikibonobono. Naha turi, aha turiko turakorera, bibaza yuko abasanzwe bazi ku Magara murahabona. Rero ubane nanje kugira ngo kumbure habe nza kukumenyesha ingene vyarangiye. Mugabo naho nokwirirwa ndakubwira ingene vyarangiye hano, ico dukeneye nuko umurundi wese arimo igiterwa c'ikibonobono. Wewe uriko urankurikirana, karibu ifatanya natwe. Si amahera menshi, ni 12,000 gusa, 12 vyonyene, ukabaye umunywanyi, ukaba ushoboye kwifatikanya natwe, hama tugafatikanya runo rugendo ruganisha mu iterambere. Urindiriye iki? Twagiye. Ja muri commentaire utubwire uko uriko urabona umugambi wa Kibonobono, ingene uriko uragenda, ibyo tugushikiriza umwanya ku mwanya. Nibutse ba bantu banje bamwe bagura, bamwe bashira imitahe mu nyungu zinyaruka, bya bindi ubudandaji bw'isabune. Hano bakuguriye isabune wa muntu we, hano bakungereye abadandaza isabune bari baje kare, batanguye kugura isabune ku rugero rwo hejuru rwose. None rero nawe ntusigare inyuma, ntusigare inyuma y'abandi, utaje ushire umutahe mu burimyi bw'ikibonobono, wongere ushire n'umutahe mu nyungu zunguka, harizo gisata cyo gukora amasabune n'ibindi n'ibindi vyinshi vyiza zoguma tubabwira. Murakoze cyane, Imana ibahezagire. Wewe utari bwifatanya natwe ukaba umbonye ubunyene, wari kumwe na David Tuyisabe watazira Kibonobono, inyuma ya kamera wari kumwe na Konate. Bye bye. Tugomba dutangure kuvugana n'abenegihugu kandi ndizera neza ko bigenda neza. Murakoze.